Oh, Adda kayo matgayam dito sirok ti mangga nanan. Itay pa'y asap sa pulan kayo. adda ka di ibagam. Awan matkad di nanan. Naawan ibagam. Siyak man nga ro di agsaludsod ka. Sigurado ka di ka ni Giselle. Ni? Apaya kastamot ti salsaludsudan nyo nanan. Ay, hawon takas taunay ti panangiruruman na iti pamilyat. Ay, di inanang. Hawon takas taunay mo ti panangiruruman ti inan. Iti pamilyat yaw. Kasaritak to ni Giselle nanan. Paglablabos mo't nga hinan ti inan. Kuhal, nakurapay tayo. Yung saan ko maarason day ka. Idadanis na ti pamilya tayo. Di kayo madanagan nanan. Agkagagitak tapno agprogreso ti biyag tayo. Yak ipalubos atong palpiyag na iruruman dahil dyan na Marta ti pamilya tayo.